Kulapha apho alele khona amathambo amatsha ntliziyo ango-1976, uTsietsi Mashinini kunye noKhotso Seatlholo. Ngabo abaququzelela izixholo-xholo zaseSoweto ze-16 kaJune. Babhubha besilwela ukuba abantwana abantsundu bafumane imfundo ephucukileyo. I think in terms of education, we have not really realized what we wanted to, what we hoped to achieve at June 16. Lamatsha ntliziyo ayengamalungu ombutho eBlack Consciousness Movement neyathi yatshintsha yayi-AZAPO. Kwaye ngendlela eliphantsi ngayo izinga lemfundo yeli kuyacaca ukuba imizamo yabo yawela phantsi. There is no doubt that their commitment and their sacrifices, as things stand right now, have been betrayed. There is no doubt that they themselves must be saying they feel like they have died in vain. Kwaye abantu abatsha bayathintelwa ukuba bavakalisa imibono yabo, bachancathe kwiinyawo zolutsha loko-1976, bazikhulule kumakhamandela entlupheko. Our message is that young people must organize themselves. And our message is that young people must know that old people have failed them. And they must just pick this spear from the generation of 1976. Kusenjalo, iKhathrada Foundation isungule umngcelelo wokuqala wolutsha noza kubanjwa minyaka le nonika ingqwalasela kubulungisa notshintsho. Lo mngcelele ububanjwe ePitoli njengesikhumbuzo solusuku. Ubuxhaswe imibutho engama-60 nelwela amalungelo oluntu. Our youth are not safe. It can't be the case that we can sit around and see our girls found in institutions of higher learning in suitcases. So we decided to come out today to say, look, personal safety is of great importance, particularly to the youth. Ulutsha abeluyinxalenye yalo mngcelele lumemelele urhulumente ukuba amamele izikhalazo zalo.